Halo teman-teman, kembali lagi dengan saya Almond. Kali ini Almond tanpa Raymond loh, karena Raymondnya sudah berada di dalam. Sekarang Almond mau makan sebuah ayam loh. Namanya adalah ayam goreng Gama. Sekarang yuk kita lihat ke dalam ayam Gama itu seperti apa. Wow, ayam sama bebeknya banyak banget ya. Di sini ada api, terus di sini ada daging ayam. Ini daging ayam semua. Terus ini bebek dan ini daging ayam. Dan juga ada pete. Ini dia teman-teman ayam goreng Gamanya. Di sini jualannya ayam kampung goreng dan bebek goreng. Nah teman-teman, di sini ada ayam goreng. Ini juga ayam goreng. Ini bebek. Ada ayam kepala. Terus di sini lalapannya ada telang. Terus di sini ada daun pepaya. Dan yang paling spesial yaitu kol goreng. Di sini juga ada atinya ya. Ada kerupuk juga. Kelihatannya enak banget ya. Yuk kita makan. Tapi sebelum Almond makan, waktunya Almond Cinematic.
lebih enak ya. Ini kayak sayurannya beda. Sekarang yuk kita habiskan makanannya. Teman-teman, ayamnya enak banget ya. Bagi kalian yang berlibur ke Semarang, jangan lupa kesini ya. Namanya adalah Ayam Goreng Gama. Tempatnya di Jalan Imam Bonjol, di dekatnya Stasiun Poncol. Di Jalan Tamrin juga ada. Sekarang semua makanannya sudah habis ya. Abang kenyang banget nih. Sekian dulu ya video dari kami berdua. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya.